Baalah pulo jeti barau cuba wang dangang simakkan nak dapat paham makimahnya. Iduk ti barau berumpun-rumpun, batangnya barueh-rueh badaun panjang bakal lupa. Kalau dipandang dari jauh seruman bana bentuk tabu. Tapi di mamah haram baraya rasuamba indak batantu pengicuah gadang mukironyo. Taro ketek sebantuak jaguang di silau indak berbuah bunga sehalai tak menaruh. Kalau inyo tumbuh di lereng atau di tanah ketinggian sinan terbuka rasionya. Barambuh angin kemudia tiba rau madok kemudia. Kok bakisarah kailia inyo baputa kian pulo. Nyampang ditumpu dari ateh lah satu manggu-anggu urang diam ninyo merumua. Kian yo, kemario, lawan jo kawan semuyo. Pendeknya segala yo indak ado dan tidak yo. Indak bab pendirian. Akasudahannya jadi anti mundung kuat masuk keranjang tak baitong. Kok pai ndak menukuak pulang ndak melua iya rago bara diri awak. Awak kok mesti jujur nak. Kok indak katakan indak kok lai tunjukkan lai. Usah takah-takah si pului alun di tanah labadarai manipu diri sendiri. Lagak bercanda orang kayu mengecek pantang di bawah. Baagen yang baalah mantiak perak besapuah di jarinya sarawa bagan tiak juga. Padahal baju basalang balagakan diuang. Tio kalapau tio hutang, cah bon cah pinjaman sekali ndak babayaran ditunggu orang di harianya. Anak cacak tabang ke bentiang tibu di bentiang makan padi. Awak rancak kupiah teliang di resep saking tak berisi. Jauhkan banan dan panan tunak. Hongih kecek orang kampung bagunjiang orang sukida. Ada puluhan seorang cadia menggaleh hinyonan santiang. Impor ekspor buah tutuannya bursa efek nantau bana. Paisok kawan kan tuangnya. Jauh gamu inyonan paham. Nahu sarah mantiak ma'ani tafsir khazan Imam Ghazali ke surau tiap wiraya. Jo politik tahu dahulu. Sajak dari Orde Baru soal KBJ pembangunan sampai ke Irak ke Bosnia ulu nuklir tenaga atom Amerika seanjo. Awak bagak juara balai. Sia juga yuang ilmu batin kumpu karate silet tuo sadonyo putih di baliau di garega layu sungitnya. Kota soal baburu pulo anjiangnya paling bertuah. Lupa gerai nan hitam kulit dado lapang jangkia tergantung pinang-pinang bapanih pulo. Sambilan bukti kajarannya kakandiak kekijang lamuh lati goliang kani sayang kabangkai sekali balu. Ba itu pun ado mengaku santiang juadat. Pantun pepatah maya bana luak tigo lareh nan luo katu ampe undang do baleh pecahan undang 20. Di male inyola nampak kami menitah pesambahan ayam kinantan di galanggang. Tapi parangai bacilapi tibo kusui menjo datang kawah mengundak-undak baru diang nak manang surang mupakat pantang mengalah bakatu indak pastinah. Nan sahandak sabuliah nyona. Ko iyo awak orang cadiaknya bisa terpakai. Ko awak orang tidak tahu usah berpura-pura tahu. Ikulah yang dikatakan Konghucu. Orang yang paling bodoh ialah orang yang tidak tahu bahwa dia tidak tahu. Orang yang tahu barasuinyo tidak tahu, iku bisa diberitahu. Tapi nan susah nak. Indak sadar kalau nyopan dia, aku penyakit abi hubet tunggu menanti jajalulah. Sipek cadiak tak dapat diturutkan bodoh tak bisa diajari. Itulah sipek cilaku. Buangkan mana jauh-jauh nak usah ditiru di tuladan.